Sarik kaham jotono. Joto kha gwnang Tiprasa bukung bara jotono no sarik kaham. Ang live rok aswk phaithaya, tini ma phaikha, tongmaliya. Omo hai rok nugwi bahai khe si tongnani hino. Belai uanama singsa, belai khe selengma singsa tongmung chamung nuksukha. Age bo nugwi phaio, kunu phano swlaijakya. Ang sana naimang khe tabuk je wngwi tongmani takni jora je bulai toklai naislelaimani, hamya salaimani, sejalaimani, tamo mankha abo, amo hai khlai tamo mankha ang bujimaya, tamo mankha, tamo amtwi hai khainai mungsa swk mankha hwnkhe le do. Khailai di, amo hai khailai di hinwi hinani. Tamo man abono, amo hai samung khai tamo mankha. Kaham de man, hamya de man. Joto no nugwi tongo, si tongo, tangwi haito tei o lama no lama himlai. Tini nwng khoroksano yak tisakha, bono nok soksai rikha, dugan soksai rwkha, nok swbai rwkha, bukha, tokkha. Khwna nini aro bo amo hai wngwi mano. Hwnkhe bahai khe kwthalai manai chwng. Tei kaisa ang ani niji nokni kokno sano. Chini nogo chwng takhuk bukhuk jekunu party no support khaithon. Aboni chini cousin brother rok ba chini jaiti gusti rok borok abono support khaiya phano wngwi mano a party no. Main kok hwnkhe chwng party ni se swkang, party wngthon tei jekunu religion wngthon, abo wngna swkang chwng khoroksa borok, nwng ang borok no na bwle. Borok si swkang wngradi. Borok bai borok bahai khe kwthalainai abo se swkang swrwngradi. Abo pore se party phaio, abo pore se religion phaio. Abo kotor ya le, party kotor ya, religion kotor ya, borok bai borok kwthalaijaknai abo se kotor. Tak tam sanai, chini se okra okra borok rokno se chwng omo hai kok sanani kwlai tongo. Norok thani se chwng swrwngna nango. Norok okra rok twtwi se omo hai khe phunukha hwnkhe chwng chwrai rok tam swrwngnai. Takhuk bukhuk si bulaio toklaio khe norok chwngno tam phwrwngnai, chwng takhuk bukhuk rok bahai khe tongnani, bahai khe kwthalainani norok chwngno sawi kunu lab kwrwi bwle, norok se chwng practical nukma le alada, norok samani alada, norok practical khaio alada, chwng bahai khe swrwngnai abono. Tini thaisingo ang kaisa video nukha, khoroksa pregnant bwrwi, 5 month ni pregnant bwrwi no porjonto yakaliya. Mo belai khe selengma singsa, o belai khe mo bwtwi tongmung no nukma kwlaikha bo, bo hai jora phai tong kunu buji maliya ang. Kokno chabwi sana rwngya, but belai khe ang mane tam sanai, kunu phano word se kwrwi kha, bo hai khe bujoknai. Puilani simi no sai tongo, please ta walai lai di, ta bulai lai di. Sai mano, age borok norok bai, norokno hamya bebohar khai kana. Borok khaio hwnwi nwngbo de khainai ba? Bui sanai je ano nwng khaijakya khubla amo hwnkhe bujiya. Amo haiya. Ang bo khaijakha, ani family bo khaijakha, onek khaijakha. Every election, election paikha hwnkhe election ni result rwmani pore chwng nogo ma tongya, nokni ongkhorwi ma thango. Kwbangma amo hai situation phaikha, chwrai phangsini simi nugwi phaio. Chwrai phangsini simi omo hai khe wngwi ma phaijak. Haiphano chwng nakarna nangnai. Haiya khe chwng bahai khe kwthalainai, tini borok khaio hinwi chwngbo khaikha hinkhe borok bai chwng bahai khe kwthalainai. Abo tei pailaimani tonglak, bulaimani pailaima tonglak. Khoroksa ya khoroksa stop ma khainai no, khoroksa ya khoroksa map ma khainai no. Bwkha ekdom bwkha rwai sukha, bwkha ekdom kosto nang sukha. Ang oro kebono party o aborokno sana thangkhe party no ta hamjakdi, aswk borokno se hamjakdi kwpal. Kaisa kaisa nukhung swnamnani, kaisa kaisa nok swnamnani thangkha hinkhe bwswk je tam khaina nang abo jotono saimano. Khe nwng saimano kaisa nukhung swnamnani thangkhe bwswk kosto tong, khe nwng tei khoroksani nukhungno bai khe swbainani thang. Kok thaisa kwrwi kha, tamno bahai khe sanani, buntwi khe sanani, kunu pal se manjakliya ang khai achugwi mwkhang naisik lainai sawi naina muchungo, tamo tamo nana muchung, tamo muchung, tamo san. Ang joto party ni borokno sanai do, party ni saliya, joto borokno sanai. Tangwi naislemung tangwi. Aswk khe bwkhao, aswk khe naislemung toni tonkha, mane borokno bwtharwi phano simano aswk kwlaisa. Chini borokni bwsako phola se kwrwi khana hai se ma tong sio. Mwtai hamya rok se hapjak hai ma tong sio. Omo hai khe, amo hai khe, bahai khe khoroksa pregnant bwrwino bahai khe yak tisaka. Nini thamchi no nwng control se khaimaliya. Political dophano thansa khaimaya no. Haiphano chwng tangni political bai thwngjaknai ba? Political no, politics no chwng tangwi borok bai tangwi thwngjaknai ba chwng? Chwng politics no se use khaina nango. Haya diba? Chwng se khoroksa khoroksa leader no chong bole. Haya diba? Hwnkhe leader no chwng si bo, abo tamo khe twi dulnai, abo leader no chwng si twi dulnai. Chwng chini bagwi si borok achugo hwnkhe. Khe tangwi chwng borok bai thwngjaknai ba, haya diba? Tei kaisa ang chini joto leaders rokno, joto area ni leaders rokno ang koina muchungo. Jani ja area o please norok naikol jabadi. Omo hai khe walaimung sulaimung no mwthaknani bagwi norok leaders bole, leaders chongwi rwkha norokno. Hwnkhe please norok amtwi hai rokno mwthakna bagwi chaitok jadi. Khayo mar kheno khayo omo hai rok nukha hwnkhe. Omo hai khe mungsa manya, mungsa phano manya. Keboni chaya, keboni phano chaya. Tabuk tongthoklai khoroksano bui, khoroksano nok soksawi, khoroksano omo hai. A je soksanai, a je nok swbainai, bobo santi manya. Nwng jeswk sai tongni, ang tini bono bukha, ang bono, bini nok soksaka, ano hai khaimani bagwi ang bono hai khaikha, ang belai tongthokjak hinwi samani, tongthokya bo. Thikno bo aboni revenge nakha, but bo ekdom bwkha khulogwi tongthokmaya. Nwng je dino borokno maaf khaimano, a dino nwng amo hai tongthokmung manglak. Chini kamio kwbangma amo hai borok tongo, chwngno sejanai. Ani family ba chini family no chajakya wngnai, chini family no torture khainai, election paikha hinkhe chini family no obo khaina nainai, nosto khaina nainai, amo hai kwbangma wngjak. Hai hinwi tabuk ang borokno ang naislewi borokno bo same no khainai amo hai ya bole. Amo hai khe kun dino hamwi manya ba kun dino chwng ek loge wngwi maya, borokno maaf khaina bo ma swrwnglainai chwng. Ang kok si swbai sana rwngliya, ekdom bwkha mar kheno kosto nangkha omo nugwi ang. Tai kaisa tini live phaikha ba kaisa kok sawano. Kwbangma borok uansukna ang party bai involve wng thangkha omo hai, tamni khe ang program rok khaimani nugo boi. Ang artist borok, rwchapnai borok, ano rwchapnani ringkhe ang thangwi ma rwchapnai. Jekunu jagao rwchapna bagwi sakhe ang thangwi rwchapnai. Tai kaisa ani personally ang sabono support khai, sabono hamjak, abo ani personal bepar. Mane ani uansukmung bai ang sabono chajak, abo ani personal bepar. Nwng sabono chajak, abo nini personal bepar. Aro ang bo kebengna thangya. Hwnkhe baksa baksa borok, I think, tini je leaders rok paikha, borok paiyawi kubun leaders rok paikha hwnkhe, I think ang bo omo hai no satok pitok khaijak khamun. Amo hai ang khwnai bo mankha, target najak rok hwnwi ba ano bo naislejagwi tongo rok hwnwi khwnakha. But kunu khaina kwrwi. Nwng ano naisle phano ang no naisleya. Tini ano borok chaya khainai hini ang saimanwi nai, borok da ano chaya khainai hini uansugwi tong. Ang se borokno chaya khainai, ang se borokno hamya khlainai, ang se borokno lama hamya, sitra hamya khlainai, ba ang se borokno butok khainai, hinkhe abo tei hamlaimani to tonglaino. Tonglai manglak amtwi khe. Amtwi khe jibon kwthai manglak. Chwng chini bwsa bwtwino norok nini dara bai, nini mwnai bai kaham khe kwthalai tongdi do, hini mungsa lab kwrwi. Nwng phataro le kwthai se manya borok rok bai. He, phatarni borok, mane nini para amchaini borok to nini takhuk bukhuk ble. Nini para amchaini borok bai se nwng mili maya, nini bwsa bwtwi no khe, nini takhuk bukhuk no khe mili tonglai di. Hini bahai khe sanai, tam phwrwngmung phwrwngnai abo, bwtwi khe phwrwngnai borok. Borok to mokol baithang nuk tong ble nwng, nini para ni borok bai, nini kami ni borok bai nwng mili se maya. Khe nini bwsa bwtwi nini thani tamo swrwngnai, practical tamo nugwi tong, a practical je nuk tongmani abo se swrwngnai bwle, nwng phwrwngmano swrwnglak. Nwng jehai khe khlai phunuknai, okra rok jehai khe khlai phunuknai, chwrai rok bo abono swrwngnai. Tei kaisa omo hai bulai toklai wngmani chwrai chikon chikon rokni bokhorogo bwswk effect kwlai sai de man. Ang chwrai phangsin simi nugwi tongo. Ang nijebo omo hai depression no kwlaio, mane omo hai effect kwlaio je borok mungsa saimaya, borok party ni bepare kunu saimaya. Borok chwrai tongthoknai, porinai, phiya para kaisa kaisa joto chwrai rok kwthalai, berailai, tongthoklai tongo, kintu omo hai okra chakra bulai kha hinkhe chwrai bai chwrai bo kagwi thango dol. Abo norok nudi nuk. Borok kunu phano saimaya, party de choli tong, election de choli tong, bomo hai choli tong, tamo sabo kunu phano saimaya. Kintu okra chakra walai lai kha hinkhe chwrai rok bo kaklaio. Borok bwkhao bo chwrai phangsin simi no hamya uansukmung habwi thango. Bini babu se ani babu no bukha, bini dara se ani dara no bukha, bini ma se ani ma no bukha. Amo hai se wng thango, chwrai ni hoiteno sotro wng thango. Tamo phwrwngwi tong chwrai rok no chwng? Mungsa phwrwngma kwrwi, kaham phwrwngma kwrwi chwng. Tamo sanai? Kok sakhe kok no stop khaina se rwngya wngwi thango. Bo hai khe sawi nai ba buji bai sinai chini borok rok. Chwng bai chwngno bulai thwilai thangman chao. Hai de uansuk tonglai bai kha siro. Amtwi hai de uansuk tong bai jak kha. Ang party rokno sungya, ang borok rokno sungo. Je kunu party khai tongthon, nini jesa phano party khai tongthon, ang bung sansi khuna muchungliya. Jesa phano party khai tongthon, norok borok bai borok bulai thwilainai hinwi de uansuk lai tongkha. Na borok bai borok kwthalai chwng bwskango bahai khe develop khainai. chini chwrai khonai rokno bai khe phwrwngnai, abono uansuk lai tongkha, bobono uansuk lai tong, bobono nai norok. Uanama singsa wngjak sukha. Kisa ang comments porinani bagwi thangmani. Tei kaisa tak phano kwbangma borok sao je omo de thansa, omo de hai, omo de hai. Phiya borok bo salsa omo hai post khaiman tongo, negative post, negative awaimung, chaya awaimung, sikirimani, sikiri sokro khaimani, amo hai saklainai tongo. Tabuk sago kwlaikha, sago kwlaikha hinkhe bujikha. Norok puilani simino jodi oboni against wngkha hinkhe, puilani simino je bulai toklai wngmani, result ni pore ba result ni swkang ba election ni jorao bulai toklai wngmani no joto borokno jodi against wngkha hinkhe, joto borokno jodi protest khaikha hinkhe, omo hai wng ma wngya, omo hai kaisa rules swnamkha hinkhe tini kuno party phano jiti thon omo hai bulai toklai bo wngla khamun, jotono kwchang kwchang khe pai thangkhamun. Jephuru sago kwlai, jephuru sago kwlai, aphuru simino jotono protest khaio. Tini je borok rok bujagwi tong, borok tini protest khaio. Khwna a bujaknai rok, a bunai rokno buinai, khe a bujak tai waisa bujaknai rok borok teisa protest khainai. Tamo meaning wngkha? Ha, nijini sago kwlai phuru simi de norok protest khainai. Omo hai khe kwthalai maya bwle chwng. Jesa phano party phai tong omo hai khe kwthalai manya. Nwng hamjakmani no nwng hamjak di. Nwng je party phano hamjak di, je religion phano hamjak di, hamjak di. Nono kebo jobordosti bo khaina thangya. Nwng buji sujiwi nwng omole chini bagwi kaham khainai. Amo hai jodi nini bwkhao uansuk kha hwnkhe nwng khaidi. Phiya saichungni bagwi ya, dophani bagwi kaham khainai hinwi nwng chongkha, bono uansukha, bono kaham wngno, chini dophani bagwi bono kaham khainai hwnkhe nwng bono support khaidi. Jani jani uansukmung tongo. Jobordosti kebono hamjak rimaya, sikiriwi kebono hamjak rimaya. Sikiriwi nini ayang phaising thengno phainai, phiya respect jebono manya, sikirijak, sikirinai bororok respect manya. Nwng school rogo no naidi, baksa, baksa teacher rok tongo, sikiriwi pora phwrwngna naio. Khe chini student, tam khai chwrai rok nogo hinjaknani kwrwi, bujaknani kiriwi ba sir no kiriwi chwng mukhusto, mukhusto, bujiyai mukhusto rok pori thango. Khe bujiyai porimani mungsa lab kwrwi. Tei kaisa chwng abo nai nai swi phano ba cheating khai phano chwng o sir bai, o sir bai bujaknani kiri amtwi khaio. Kintu je borok kaham khe bujogwi, je teacher kaham khe bujogwi, hamjakma rwui chwngno phwrwng, bono khe chwng automatic swrwngnani muchungnai. Chini sir chwngno kaham khe phwrwngo, chini sir chwngno maya khaio, sir ni pora le chwng jeswk phano swrwngnai. Amo hai bokhorogo phaio. Amo haino kebono sikiri sokrogwi hamjak rwi manya nwng jeswk phano sadi. Nono kiriwi nini loge phainai, but nono respect khaiglak. Kisa yang yang ni naislemungno kisa jora phano norwi saimano jotono pailaiya, but thunani phuru phano, chanani phuru phano kisa sa jora phano achukwi uansugwi naila je omo hai khailaimani abo chani cha, sak sakno sungwi naidi, sak sakno sungwi naidi je omo hai lama himmani, bulai toklaimani, buino sejamani abo kisa phano chani cha. Kun dige the, kunu phaisingtwi phano kaham, kaham de phai ba kaham result de man, omo hai khaimani kisa phano uansugwi naidi. Belai khe kirimaisa jora phai tongo, belai khe kirimaisa jora. Thokmani se mochomsa. Mochomsa se chwng mochomsa. Aro se aswk khe bulai toklai. Tamno seklaiwi. Tamo aswk kwbang tongma chini thani. Ang tamno seklaiwi. Waisa wuisu uansuk biyarok hachalo omo hai khwnaya jaga rogo kharwi thangna muchungo waisa wuisu. Bwkha mar khe kosto nango. Miyani simi bubagra bo sai tongo, norok ano kubui hamjakha hinkhe bulai toklai ta wngjabadi. Chini kwbangma artist rok bo sai tongo, saklai tongo, kwbangma sikwrwng ba kwbangma nukjak sijak borok rok, bujijak borok rok sai tongo, walai suklai ta wnglaidi. Haiphano kwthalai manya. Sai mano je omo hai khe khai tongnai rok borok bo waisa khaijakjak, aboni bagwi no amtwi hai khai tongo, bujio. Hainle nwng tini bono khaikha khe bono no taisa khaiglak phano sure tongo. Ha, omo hai khe bahai khe kwthalainai. Tabuk exam choli tongo kwbangma student rokni no. Omo hai jorao para amchaio nukhungo janja nukhungo omo hai khe khwnakha hinkhe student rok pori maya bwle. Ani nijini no exam tongo khwna, but ang omo hai rok khwnaui bokhorok pora se habliya ani. Omo tam mannai chini borokni no loss bwle hai da ba. Chwng tamni loss phaisik thanai ba, cheng phaisik chwng lab wngnai, ayang phaisik ma thanai, abono ma uansuk lainai bwle. Gari sokchakha, gari tokhrupkha, nok tokhrupkha, borokno bui bokhorok phati rwkha, hwnkhe tei tamo tamo sa sabailiya. Kisa swrapsa achugwi kwchang khe, kwchang khe bokhorok kwchang khe kisa uansugwi naidi. Nwng sak sakno sabasi de rimano je nwng amo hai khaimani rimaya. Nwng aina naiwi sak sakni mokolo naisigwi nwng, "Ang tini ekdom kubui samung khaikha, soi samung khaikha, ang samung khaima bo ekdom thik," hinwi de mano. Rang, tei kaisa rang. Chwng rang kwrwi bo tongmaya, rangno hamjagwi bo wngya. Rang chini yago sob somoi tongya. Bo phainai, thangnai. Phiya nini takhuk bukhuk, nini kamini bororok nini rang tongphuru phano rang je samung khaimaya borok khaimano. Kwbangma sijak nukjak, porijak, educated borok rok phansi amo hai negative thinking twi tong tong baio, abo bo nugo ang. ego, ego no torjagwi tongbaio. Hwnkhe abo jotono saimano porijak ego tongkha hwnkhe tamo wng, ego torkha hwnkhe tamo wng. Educated borok rok abo pori phaijakno. Pori phano practically abono use khaiya ba phwnangya, samungo phwnangya. Pori to phaikha, pori phaimani kuno meaning kwrwi. Nwng nini real life o se abono nwng samungo phwnangya khe porimani tamo meaning tongo? Kuno phano meaning kwrwi. Tai tamo omo hai se wng tong se. Sijak, nukjak, sikukjak, borokno se sawi ma tongo. Abo khe sititwi de siya wngma kwlai khana. Siya wngwino siya wngwi tongo. Kaisa ani chini personal, chini family personal kok sasino, share khaisino norok bai. Chini nokni borok, chini nukhungni borok je party no support khaio ba je party no hamjak ba je party no follow khaio, je leaders no follow khaio, chini relatives koyekjon tongo, borok tei kubun party no follow khaio, borok borokno chajago. Hai hinwi chwng borok bai walaiya je nwng tamoni boni chwng hamjakmano hamjakya. Chwng je leaders no hamjak, norok tangwi hamjakya, norok chini gusti twtwi. Omo hai wngya chwng. Chini cousin brothers tongo. Chini cousin brothers rok, chini relatives rok. Age je hai khe tong hai khe tongo, kaham khe tonglaio chwng. Hinkhe jodi omo hai khe tonglaiyaui nwng tamni kubun leaders no hamjak, ang je hamjakmani bono se ma hamjaknai. Amo hai hinwi walailai bulai toklai kha hinkhe chwng kaham khe tonglai de mankhamu, mwkhang hamlai de mankhamu, naisiklai de mankhamu. Amo hai kheno kaisa kami amchaio bo amo hai kheno tonglai di. Jani ja hamjakmani borokno hamjak di. Bebak kebono jobordosti ta khai di. Boni buji twi bo je borokno chajak ba bo le ani bagwi kaham ba dophani bagwi kaham. Bo chong kha khe bo phainai. Ar bo bujiya wng tongkha khe nwng bono kwchang kok bai buji di, buji rwdi. Sikiriwi ya. Bo bujiya wng tongkha. Dophani bagwi ba bini bagwi ba chini generation, chini next generation bagwi je leaders hamya ba je party hamya ba je religion hamya, jesa phano ta. Nwng bono bujokna kaham khe kok kwchang bai, fact ni kok bai ba kubui kok, nangmani kok no sawi nai bujok di, tang bujiya wngnai ba. Nwng bono swi tok musuk hinwi walaiwi buwi buji glak, nini kokno khna glak, thamchini kok bui khnaya, thamchini kok bui accept khaiya. Iko oro bo kaisa comments phai thango. Fake account bai bo takhuk de wngkha, bukhuk de wngkha. Bwskango phainai nijini soi soi sinimung bai to nukjak maya. Tamni hwnkhe bo chaya khai tongma bagwino bo nukjagwi maya. Comment hamya khai tongo. Kok kwrwi. Nwng chaya khaima bagwino nwng tini nukjagwi ang bai kok sai maya. Nini soi soi account bai nini profile picture, nini DP soi soi rwi nwng nukjak phai maya, nwng soi samung khaiya ni bagwino bwle. Nini samungo no nini sinimung. Bujikha. Tai jotono jani ja DP tongo. Hello, hi, sarik kaham. Jotono sai tongo. Tamoni khe borok kubui. Borok jani ja DP rwino kok sai tongo. O khoroksa borok. Nukha da? Ang oro kunu hamya de sai tong. Kebono, kebono hamya sai tong. Jotoni kaham bagwi sai tongo. But borok phai sira hamya ma sao. Abo bo huijagwi, nukjagwi ya, huijagwi. Khe bo hamya khai tongma bagwi ma huijago bwle. Tangwi nwng hamya khainai ba tamoni amo hai samung khainai je nwng ma huijaknai, nijini sinimung no se hui ma tonnai. Amo songni bara chaya ba amo songni bara kwpal hamya tam sanai. Aswkno, kwbang kok to sana rwngya ang. Bwkhao tongwi maliya, bwkha phatina naisuka. Kisa jora mankha hinkhe social media o habwi naio ba Facebook rok khulogwi naio. Yang yang ni kisa misa samung rok painai naikha hinkhe omo hai mang nugo. Tini jesa party phan phaikha, obo tini salsani kok ya do. Abo kwbangma bisini phuroni simino omo hai chengjagwi tongo je election wngkha hinkhe mane chwng bororok ekdom kirima bwkhao, tabole election phaikha gondogol wngsinai, bulai toklai wngnai, chwng bahai khe exam rwnai, chwng bahai khe porinai. Phataro pori tongnai student rok bo tension o tongo je ani nukhungni borok kunda wngno, ani nukhung borok safe de. Bo porinai na tension de khainai. Hwnkhe saboni loss wng tong, chini borokni loss wng tong na bwle, omo hai khaimani. Je kuno samung khaina thangkha hwnkhe kisa phano uansuk di. Hwnkhe kwbangma kok sai paijak khana, saimanya busu jora tei ba, saimankha bwkha tongwi se manliya ang. Aswk live rok phaithaya. Phiya omo hai nugwi tongwi le tongmaliya ano. Naislejagwi phano tong sidi. Chajakya phano wngwi tong sidi. Hai phano khulumjao ang. Please. Khulumjao jotono no request khaijao. Kisisa jora phano pailaiyani bising a hamya uansukmung no uansugwi bahai khe sabono bunai, sabono bahai khe nok tokrwnai, saboni bahai khe obo khainai, amo no kisisa jora norwi uansugwi naidi, abo kisa de cha. Kisisa, abo simino request norokno, aboni simino ang sajago. Tai ang je ani live nai tongnai, ang bai kok sai tongnai, joto takhuk bukhuk okra chakrano ang koina muchungo ani o kokno joto jaga pirjadi, norok bo sadi, ang simi sama bai ya, jotono sana nangnai. Nini nok gana khakhaio ano nai tongnai kwbangma borokni kamio nok gana gini no amo hai ba niji nukhungo bo amo hai tongna je tini ang amtwi hai khainai, amtwi pholano bo de ano amtwi khainai, ang bo bono khainai, ang bono bunai, bo de ano bunai, bo de ano nok tokhrupnai, ang bo bono tokhrupnai. Amtwi hai tong tongna. Khe no, jotoni no responsibility tongo do. Oro ani simi phai ang live o kok sabaina nangnai amo haiya. Jotoni no, chwng jotoni no responsibility tongo. Chwrai, khorai, okra chakra jotoni no je amo hai uansukmung phaijak borok rokno kaham khe kwchang kok bai bujirwinai mwthangnani bagwi. Haino hai ang teibo request khaio joto leaders rokno, jani ja area ni nini lukurokno kisa bujoknani ba naikolnani amo hai samung sitra uansukmung rokno ta tor rwdi ba ta bang rwdi. Hwnkhe jotono haino hai khani hamjakma yapharo tei jotono tong kwchang tongnani chaithokjabaidi. Belai hambai jotono. Haino hai sarik kaham jotono. Ang ani live oro mwthangnani thangsinai. Hambai jotono.